Делахь уггар чӀогӀа масал хӀун ду вайна? БидӀат ду, и динехь юкъадаьккхина долу бидӀат, иза мегаш ца хилар, иза хьарам хилар, иза тилар хилар. Дера ду имам Маликс аьлла долу дош: «من ابتدع في الإسلام بدعة يراها حسنة». Цхьамма хӀокху ислам динехь бидӀат юкъадаккхахь, иза дика бидӀат хеташ цунна. Иза дика бидӀат хеташ. «فقد زعم أن محمدا صلى الله عليه وسلم خان الرسالة». Цо дуьйцуш дерг хӀун ду хаьий хьуна, боху цо? Цо дуьйцуш дерг ду хьуна, вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала шена тӀедиллина долу, хӀара дин дӀакхачаде аьлла, цунна делла долу и рисалат, цунна доссийна долу Къуръан, иза дӀа ца кхачийна бохуша, харц чӀагӀонаш еш ву хьуна иза, боху имам Малик. Ас тахана шуна шу дин кхочуш ма дина, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. «فما لم يكن يومئذ دينا فلا يكون اليوم دينا», боху. Цу дийнахьа динах хила доцуш долу хӀума, тахана иза муххале а хир дац хьуна динах.